Primeiru-Ministru apresia apoiu husi Alemaña dezde independénsia. Embaixadór Estraordináriu no Plenipotensiáriu foun Repúblika Federál Alemaña ba Timor-Leste, sesta ne'e enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hodi diskute kona-ba kooperasaun entre nasaun rua ne'e. Hafoin enkontru, diplomata Alemaña ne'e hateten, Primeiru-Ministru fó apresiasaun ba apoiu hotu-hotu ne'ebé nasaun Alemaña oferese ba Timor-Leste dezde independénsia. Bom dia, I'm Ralf Beste, German ambassador to Timor-Leste. Ami ko'alia kona-ba kooperasaun kleur entre nasaun rua. Alemaña apoia tebetebes Timor-Leste nia independénsia. Molok ukun-an mós povu Alemaña simpatia maka'as ba povu Timor nia kauza. Primeiru-Ministru hato'o nia apresiasaun ba apoiu ne'ebé Alemaña fó ona ba Timor-Leste dezde ninia independénsia. To further visits in Dili and in your country to explore that. Diplomata ne'e parabeniza Timor-Leste ne'ebé sai ona membru foun ASEAN nian, oras ne'e iha pozisaun ne'ebé forte liután atu organiza no aprofunda kooperasaun ho Alemaña no Uniaun Europeia. Timor-Leste ho Alemaña estabelese relasaun diplomátiku iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002. Durante dékada rua resin, Alemaña sai hanesan parseiru fundamentál ida fó apoiu ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian liuhusi kooperasaun bilaterál ne'ebé signifikativa iha área sira hanesan konsolidasaun dame, dezenvolvimentu rurál, empregu juventude no infraestrutura, inklui fornesimentu ró ahi Berlin Nakroma. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN. Prezidente Repúblika la konkorda ideia Primeiru-Ministru atu taka totalmente arte marsiais iha Timor-Leste. Hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão deklara katak governu sei haree lei ida hodi taka totalmente arte marsiais iha Timor-Leste, tanba la kontribui ba estabilidade iha rai-laran. Xefe governu hato'o kestaun ne'e relasiona ho konfrontu ne'ebé akontese iha Tibar foin lalais ne'e, ne'ebé deskonfia envolve husi arte marsiais. Mak ne'e, ne'e maka ami haree hela nafatin atu sai lei ruma para hakotu tiha artes marsiais. Tanba ne'e ita buka tuir, buka tuir artes marsiais. Ita-boot iha arte ka lae? La iha. Se la iha, amalaki marsiál. Prontu. Obrigadu. Enkuantu Prezidente Repúblika José Ramos Horta la konkorda deklarasaun Primeiru-Ministru nian atu taka totalmente arte marsiais. Horta propoin governu atu taka de'it grupu arte marsiais balun ne'ebé la eduka nia membru sira hodi kria instabilidade iha rai-laran. Ha'u-nia akonsellamentu mak ne'e taka de'it grupu sira ne'ebé, arte marsiál ne'ebé, ita haree sira-nia istória, sempre halo violénsia. Sira-ne'e mak taka. Tanba la'ós hotu-hotu ke halo violénsia. I la'ós líder sira maka, tanba difisil, ou kuandu iha membru rihun ba rihun, difisil atu kontrola. Portantu, lalika halo punisaun ba líder sira. Tanba la'ós líder sira halo esforsu para kontrola, mas difisil loos. Portantu, sira be ita haree sistematikamente halo violénsia ne'e taka. I ho polísia intervensaun forte liu, tribunál mós tenke, parlamentu, ou tenke haree lei ida ke ba violénsia sira-ne'e, tanba dala ruma polísia rasik la kontente tanba sá. PGR la kontente tanba sá. Ema sira-ne'e kaer, sira halo violénsia, oioin, ba tribunál, tribunál husik sira sai. Não, governu tenke haree lei ne'e para muda, para punisaun ne'e maka'as liu. I eskola sira mós tenke haree, joven sira be halo violénsia, duni sai husi eskola. La, ita labele, ita-nia eskola labele iha violénsia. Hakarak violénsia sai husi uma, mas depois polísia mak haree. Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha loron 10 fulan Dezembru tinan 2025, aprova projetu rezolusaun governu nian kona-ba períodu vijénsia suspensaun ba ensinu, aprendizajen no prátika arte marsiais, no taka temporáriu ba fatin no instalasaun hotu-hotu ne'ebé destinadu ba ensinu, aprendizajen no prátika arte marsiais nian, ne'ebé aumenta tan to'o loron 30 fulan Juñu tinan 2026. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.